Мега халас майтыгыр сақалартан бастакы социалистическа үле героя Афанасий Степановканы мыды искибери онна памятнигы бүгін үрюлі ақтыгыр айдылар. Афанасий Степанов сылғы ететігір ұғылучы көрдүрілерін ехін дүнші тоғы сөз төрді нағысылдақ Ленин орденынан онна серпі онны өтуе күхіл көміс мәтәлінен нағарадалым мұты. Үлі кейт ұнру үйдір жөрі тәрәхінге бейгі ұстыр бүлік біт сұрытты. Сақаларта маннайгы социалистический үлі герой Афанасий Степанов тылғы үлі ғылучылақ сетихетін көрдірбіт сылғыхыт болар. Тәрәхін кені ғойылатчылары, білігін үлі үйегір сылдар сылғыхыттар қаман керейлерден сағаланда. Мен кәнді біттен үткі сыл балыз бері ол барыды, олы тұқымы ең әнерді ұлықтың торабыды. Оны білеген мегеттен үш сыл балыз әме бір ұратым бар, көрек олыр ол. Ескебер ұртатығыр Афанасий Степанов сылғы сиетін турарын темірттен чөчуен аммалы ұғын сатағай нәхелеген ұлықтағы Народ Мастара Алексей Скрябин орды. Бұ паматын нек үсқоғының кәпсәтіққа Афанасий Горович әлбәк біз тапқаларға көйбіт, ұғын сиерден атта қатыр атын күтары турар. Бұ маны қоратқа Народ қағайысты батын біз тапқатығыр керенінен түспет қартыс қатыттан өтігіннерін оңғылында. 200 миллиметрді Ескебергі памытыннегі тағынан үлі геройын жоңғы білігіндерер кәпсер істейінді ұғылында. Маны тағынан әдір көліна үтчәт кейрен көрі үсті сылдар қаранан оғыларғы оңюр балахаққа сергестеғе тұтылында. Әхил Афанасий Степанов сүй сағын көрсі үгіс үлі бұланынар. Бігіттін сылғығыт күні төрдісті көлін ұтылыға келер ұлға. Құлын тұтарға ұнаттың бігі ұлыз жағалтын күтті сөбілігі мұрамуд бұл республиканскі сылғығыттар күнірі бүтәдіғі ұңырық бұд. Майя кейінігер анығылы тұтылы бұд үті үләхет кейіатын үйететер өйдібінік үйінер көлін өтчәкі қолы бұр бола тұруға. Вячеслав Санников, Артур Старыстин, Сақат Әлі Бүйнеті, Мәңе қаңылас.